ang wansugui tongo tabni hinke belai kheno sini borok ni bisingo party gotani bisingo belai kheno nanglajak aboni bagui sayawi tongo agi to sajak norok jara je ani channel no subscribe khlainai rok norok jotono saimanna chwng kok salai nangnai o jorao o bwskango hinke sabo chaya abono tui se sanai ang keboni beredi thangya hinke tinini bagui sikonsa norok ni bagui o kokno makasaro norok je chajagui tongnai norok like khaidi share khlaidi jemon ang phan manani tui tamoni ninke ang sudu sanai nijini hamnani bagui nijini mane tamo nijini borok nini ani thangui thangmani bagui okongo se ang sanai hinke khapangni tabukte buhukchong norok jotono tiyar tongdi jotono no hambai tei chibai norok jotono ready tongdi ang next ni simi norok ni bagui kok sanani hinui ang haina hai kifil phika jotono no hambai tini bagui asung sito.